bravo conmigo porque ya hace tiempo que no lo alimento. Damas y caballeros, ¿De acuerdo? estamos alimentando a los perros con botella challenge. A los adultos. Hola perrito, ¿cierto? Venga, esta hay que llevarlo para allá. Y como mueve la colita, Porque este le mueve la colita, mueve la colita. Ey, pasen. No, flipas. Flipas. A mí, mira el agua. Bien. ¿No quiere? ¿Quiere agua? No, ese perro está haciendo así, ¿sabe por qué? Porque está bravo, está enojado. No está enojado. Usted no le ve los dientes que está como tratando de, Sonreír. no, está tratando de descongestionar la nariz. ¿Usted no le ha visto ¿Cómo? que hace así como Hace así todo como- maluco? Pues, Y los perros son iguales como las personas, pero sino que ellos son animales y ellos no piensan, mientras que nosotros sí. No, piensa. Vaya, venga, muéstrese cuál allá para que vaya. Es que ese es muy agresivo con otros perros. Por favor, usted allá. Es que este Nah, es que no se puede controlar. es muy agresivito. No se puede Cariñoso, controlar. pero con los humanos. ¿Quién quiere tomar? ¿Quiere tomar? Échale agua, Vea. échale agua. Vea. Dale más agua. ¿Qué cree? ¿Más agua ¿Quiere? o comida? ¿Quiere agua o comida? Emanuel, dame el cipacán, dame el cipacán. Yo no le tengo nada. La mamá está ahí en la casa. ¿Sí? Y el carro está ahí con mi papá. No. Manuel, dame el cipacán. Ahí está la mamá. Papá. El papá y la mamá. Pero para adultos.